Kolosete a lian 3. Tua ahih ciangin note Khrist tawh thokhawm khin na hih nungsangun Pasian taklama a om Khrist tutna mun tunglam nate ah na lungsim uh na nga un. Na lungsimte uh leitung nate ahi lo, tunglam nate tungah na nga un. Ahang in note na si zo uh a, tu-in na nuntakna uh Khrist tawh Pasian sungah a kisel zo hi. Note nuntakna ahi Khrist hong kilat ciangin note zong ama minthanna tawh na kilangkhawm ding uh hi. Tua ahih manin na leitung pian ngei uh ahi numei pasal paktatna, siangtho lohna, kilunggulh luatna, gitlohnate le milim biakna ahi huaihamna na sisak un. Hihte hangin Pasian thangpaihna hong tung ding hi. Khatvei lai-in hih bang nuntakna tawh na nungta uh hi. Ahi hangin tu-in ahih leh tua nate khempeuh, hehna, ngonghehna, etsatna, gendaihatna le a kihhuai kampau na muk panun na paikhia pelmawh un. Na milui hinna uh le na gamtatna teng uh na suahkhiat khit nungsangun khat le khat na kikhem kei un. A piangsakpa lim sunin theihna lamah a kibawlthak mithak na silh un. Hih thu ah Greek mi, Jew mi, punat, punat lo, mi melmawl, Scythia mi, sila, sila lo a om kei hi. Ahi hangin Khrist na khempeuh hi a, na khempeuh sungah a om hi. Tua ahih manin note Pasian teelsa, a siangtho le a ithuai mi na hih bangun, no le no in kikhuatuahna, migitna, kiniamkhiatna, lungnemna le thuakzawhna na silh un. Khat le khat kilungnop lohna na neih uh ciangin kithuak zo un. Topa in note hong maisak bangin na kimaisak tek un. Hih a hoih pente khempeuh tungah tuate khempeuh kicingtakin khata henkhawm itna na silhthuah un. Pumkhat a suak dingin lemna ah hong sap nungsangin na lungtangte uh Khrist lemna na uksak un. Na lungdam un. Pilna khempeuh tawh note khat le khat kihilhin kithuhilh unla, na sung uhah lungdamna tawh phatna late, biakna late le khalam late Pasian tungah na sak kawmun na lungsim sung uhah Khrist thu na teengsak phitphet un. Tua ciangin na hih peuhpeuh uh thu in ahi a, sepna in ahi zongin Pa Pasian tungah ama tungtawnin lungdamna ko unla, Topa Jesu minin tuate na hih un. Zite aw, Topa sungah a kilawm bangin na pasalte uh tungah na ki-ap un. Pasalte aw, na zite uh it unla, amau tungah na ngongtat kei un. Tate aw, na khempeuh ah na nu na pate uh thu na mang un. Hih in Topa a lungkimsak hi. Pate aw, na tate uh hehsak kei un. Tua hi kei leh lungkia kha ding uh hi. Silate aw, na khempeuh ah na leitung pute uh thu na mang un. Amaute hong muh laitak le amau hong angvan nading deihna hi loin lungsim cihtakna le Topa zahtakna tawh na sem un. Na khat peuhpeuh na hih uh ciangin mihing nasem bang hi lo, Topa nasem bangin na lungsim khempeuh uh tawh sem un. Topa tung pan pahtak manin goluahna na ngah ding uh hi cih na thei uh hi. A na nasep uh Topa Khrist ahi hi. Khialhna a bawl mi peuhmah angvan tuamna om loin a khialhna man kipia kik ding hi.